Ҳазну ашықәс мшаԥымзазы Ацрыҵқәа Аҟәантәи Ешыраҟа аӡрыцқьаратә комплекс ахь идәықәызҵо анасосқәа ахьыԥхасҭахаз иахҟьаны, ҩымз раахыс амшын иалалоит. Ари аҩыза аҭагылазаашьа ақалақь иаԥну амшын-ӡы иахьынӡаныруа ахҳәаа ҟаҵо Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик иазгәалҭеит амшын-ӡы афлора ишаԥырхагам, аӡы аҭаларазы ишшәарҭам атәы. Есымчыбжьа амшын-ӡы аҭагылазаашьа гәарҭоит, агәаҭара иднарбоит уи асанитартә нормақәа ишырхымҳәҳәо. В этой бухте количество групп кишечной палочки, микроорганизмов, сейчас повышено. Кишечная палочка находится в кишечнике любого из нас и не является бактериальной флорой патогенного характера. Мы отслеживаем на холеру, на дизентерию, на гепатиты, на инфекционные гепатиты. От того, что где-то произошли выбросы глубоководные, самоочистка, три фактора влияют на самоочистку. Промышленных загрязнений в Республике Абхазии нет. Извините меня, химических огромных выбросов в морскую воду у нас нет. Единственный фактор, который у нас загрязняет воду, это поверхностно-активные вещества, которые мы все используем в быту при мытье посуды и стирке белья. В районе Эльбруса, пожалуйста, 2300 при норме до 5. Это количество микробных тел. Убри аан Людмила Скорик лажәақәа рыла, амшын-ӡы ауаҩы игәабзиара иаԥырхагоу ачымазара ҽқәа зырҵысуа амикроорганизмқәа шаламгьы, Елбрус иахьаҵанакуа аҭыԥ аҿы аамҭала аҽыкәабара рабжьалгом. Зегь раасҭа амшын-ӡы цқьоуп ҳәа илыԥхьаӡоит алашарбага аҳаблаҿ. Район Маяка всегда издавна считался самым чистейшим. Даже та санитарная флора, которую мы отслеживаем, никогда не превышала там тех норм, которые у нас, как у специалистов, являются фактором дальше дальнейшего исследования. Естественно, самая посещаемая у нас набережная. Все подводные, скажем так, течения, которые в нашей Сухумской бухте естественного характера. Так сложилось, что всё заносится в эту чашу. Людмила Скорик аиԥылараҿы иазгәалҭеит Елбрус ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы аӡрыҵмҩангагақәа 140 метра аҟәара инацәыхараны ишышьақәдыргылахьаз асовет аамҭақәа рзы. Ари адунеи зегь аҿы рхы иадырхәо практикоуп ҳәа рҳәоит амшын-ӡы аҭагылазаашьа аҭакԥхықәра ду аусбарҭа ахаҭарнакцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.